musica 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 dov'è? eh senti passi eccolo terra mi sta prendendo l'edit vabbè ma un po' un po' qua non ce l'ho nessuno vabbè sembra di no ozz ce l'ho a c'è l'ho c'è l'ho ehi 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 vieni qua entra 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 fai l'entrare fai l'entrare fai l'entrare ehi nooo oddio da dietro ehi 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 ma che stai diventando un killer no? eh stai diventando un killer cazzo è più lento sta cosa il cecchino chi ha un altro? eh io il cazzo che hai fatto ah no vabbè va bellezze vieni qua non c'è non c'è non c'è non c'è non c'è pressione non c'è ah c'è l'ultra gente guarda guarda attento questa cosa qua ma che cazzo mazza ma ok va bene sto prendendo anche più ma merda che posso ma dove posso cambiare l'armi qua? bisogna studiarcela adesso con loro cosa faccio? scaldato munizioni hai? cioè materiali hai? eh c'è no quanti c'è no? c'è qualche cosina se ne do beh va bene perché sto a sperare? davanti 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 ah minchia guarda eh dove cazzo eh boh morto infatti deve segnare perché se va meglio poi ma che lo so il guai eh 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 ma c'è un po' qui da l'ora no no eh se saranno troppo in avanti e tu vabbè non so se ti scatti arriva anche i 3 yard vabbè vabbè questo è un po' tazzo spingali giaccia 10 kg vabbè mi dà c'è un po' tazzo mi dà c'è un po' tazzo ma tu il passio non te lo prendi? te lo prendi quando arrivano disoccupazione no che cosa diciamo bonus covid qua davanti qua davanti dove mazzo c'è terra sono vieni qua piede oh non c'è andare non c'è andare da solo aspetta se vabbè c'è bella gente vieni vieni tranquillo c'è il granato lanciano questo bastardo grande psv e 0 c'è c'è giù Eh no perchè ci stanno le splash qua capito Tieni il pesce e lascia per me Tendo le splash Tendo i shieldini Ah poi ci saranno i miei piedi qui Posta, posto, posto, puro una grande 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 Sì Bastardo No zio, no Mi stiamo pulando il tastio Oh, che c'è super attacca Senti giù, mi devo cura Senti giù, senti giù Bastò Il droid Mi serve il medikit Ci sono le splash quando vuoi Ok Manca adesso Aspetta, facciamoci i shieldini Ce l'hai? No io c'ho tre pesce Tieni i shieldini Dove stanno? Merda Vai a Eh beh Eh beh È partita, ci mancava Carica, tiri armi Quanto sei rimasti? Sì È quelli là davanti Guarda se li c'è cichina Andiamo, andiamo Andiamo, andiamo è bello Sì Che bello, che bello Vieni, vieni su Ci sono le cose qua Che lascio Vabbè lascio i shieldini, va Questi qua Mi piacciono troppo Guarda che finavano forte Saliamo qua, su Va Ok, che ce li becchiavano Eccoli Chi è sta arma? Che cosa ha fatto questa? È su, è su, è su, è su È su, è su Sta giù, è giù, giù, giù Eh, fa la storia, fa la storia Fa la storia, fa la storia Non scendere giù No, vieni, vieni Vieni solo questo, vieni Qua? Dove cazzo è? Ma qua giù, qua da me Capri, capri Ma chi è sta arma? Cos'è? Eh? Capri, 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 capri Nooo Pietro Eeeh Eeeh Mi dispiace, poi li faccio da solo Ok Spermai Spermelo Faccio la precisione Eeeh Ah sì, figo Provalo ti eh Guarda ti faccio vedere Carino Mi piace Uuuuuh Bello, prendilo, prendilo Se lo vuoi Eh, dove stanno qua i cosi? Boh Ho preso tu Son già Son già full di mazzi Ho preso tu il cosi Ok No, vabbè, lo prendi Cosa? Come si chiamano? Vabbè Mmm, p.e. non mi prendere le... Che salta in alto Il bouncer Ehi, le... e io Ti ho tenuto uno Qua siamo in seppie Facciamoci qua il poso, va? Forse sono più avanti Sì Ho vinto qua Manco no? Ma ci andiamo a pushare? Vai, vai, vai Allora, andiamo, vai Me li hai messo tutti a cosa? Dov'è? Davanti a noi Proprio davanti là Prendiamo via Eccolo! Guarda qua! 22 Ehhh Eccolo fuori Abbiamo andato sul tetto Pien Fai giusto Abbiamo andato due Abbiamo andato due Sì sì, vai vai Fatti qua il fortino No, no sta bene Lo saqué solo quello Non sa che è uno, uno, uno Se è uno, uno Stai pushando? Mmm, sì No, sono in due pia Non so Eh, non me la fotti nuda, ambarani È bianco Lo so, ho fatto io Terra, terra, terra Ma cazzo è l'altro, G? A me Grandi Cazzo, GG Alla prima